Phakade sofela, sofela lapha. Woo! Sofela kuwe, sofela kuwe. Akhathele ngabe isibasithini, sithi Baba wethu, Baba wethu osezulwini, thina sithembe thembe wena wedwa, sithi kuze kube khona phakade. Ayisofela, ayisofela kuwe Jesu, ayisofela kuwe, ayisofela kuwe, ayisofela kuwe. Ayisizohlala, ayisizohlala. Siyavuma ukwenziwa, siyavuma ukwenziwa, siyavuma, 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 siyavuma. Asiyezulu lethu. Hallelujah. Oh Jesu, sifuna izwe abangcwele kwabaseKolose chapter 2, saqala phaa ku-4. Nditsho ke ukuze kungabikho bani unilukuhlayo ngentetho egudileyo. Verse 5: Kuba nangona ndingekho ngenyama, khona ngomoya ndinani, ndivuya ndibona ulungelelwano lwenu nokuzimaseka kokukholwa kwenu kuKristu. Verse 6: Njengokuba ngoko namamkelayo uKristu uYesu iNkosi, hambani kuye, nendele, nakhelwe kuye. Jesus. Nkosi yami, ah Jesu, uthi njengokuba namamkelayo uKristu He says, as you have accepted the Lord Jesus Christ, hambani kuye, walk in him, nakhelwe kuye, be built in him, niqiniselwe kuye, and be established in him, nandele kuye. and grow in him. Hayi, ibandla lizokwenziwa. We are Mna ndizothi kuwe, being made and we are being processed. I'm here vuma, to say to you, vuma allow ukwendela, yourself, allow vuma yourself, ukuqiniselwa, allow yourself to be, vuma ukuqiniselwa, allow yourself, vuma ukathelwa allow yourself to be kuKristu. established and be built Ngoba uma in Christ. uvumile, For when you allow noma yourself, izivukuvuku zingafika, when the challenge zizawufika umile, zizawufika uwathelwe. you will be Ngizawuthi emini, here to say to allow God now God empilweni yakho ukuthi akwenze to make you ukuthi ube nengcambu. process. Hayi Nkosi, ibandla malivuma ukwenziwa, Let the church vuma allow ukwakhelwa, to be processed. vuma ukuqiniselwa. Allow yourself to be Ayisezikhona izinto ayisungabikho, There are challenges. kodwa uma sifika siqinile, But when you are akhona established, sizakwenza yona, sizathi kasifika umlilo uyavutha. So that you will fire. Haleluya, sifika kumuntu owakhelwe, It will find sifika someone kumuntu that is already owenziwe. established. Someone that is Haleluya, owaqiniselweyo. Hayi Nkosi yami, owandeleyo. Someone that has been established. Hayi Nkosi, uma sihamba sikuye, When we walk in him, sikuJesu, when we are in Christ, hayi noba zingaza mani, even if challenges ziza come, zinjengamagibugibhu, they kodwa come. uma thina savumela ukwakhiwa, If you allow yourself sivumela to be ukwandela established kuKristu, and be built in Christ, uyandelwa, uyandela kuKristu, be established in Christ, uyandela kuKristu. Ayawungeni ngalomnye ube ngapha, mele ukuthi ungene. Ikhumbuza Nkosi yami ababenoba inhlanzi, Nkosi yami, osomandla, kuthiwa yayilubanjiso. Uma ngaba Nkosi yami asiva kahle, kuthiwa nathi izwi lenkosi, phosa the word of the Lord umnathe, said, throw in the net uthi mawuthathele ezulwini. and go to the depth of the sea. Sesikhona emini, sizocela ukuthathele We are ezulwini. here, we want to go. Sezikhona izinto zithethwa, What are challenges? kodwa uma thina singadele ezulwini, While you are asizuziva. you will not hear the Futhi uma thina While sakhelwe, you are built and asusenzayo, nothing will asusenza. Masekwisinetho lokugqibela, Let us go to the last one. ndizonikezela. And so I can Nkosi yami, uPetros wokuqala, sifunda nje u-12 yedwa. We order Oh, Jesus. only.